Siktod tamo po at mga jantaya po inguratso imperata laban king COVID-19. Hilagyon ning iba po ning anak, ampo ning banal na Espiritu. Amen. O mapamakalulu ang pong mapagmalasakit ay bami. Aminan mila ring kasalanan mi at napagkumbaba kaming lalapit kaya ko. Ban manakit kapatawaran ang pong biye. Lalapit kami kaya ko kaniting masipit na pamangailangan mi. Adwan mi kaya kayong kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amig darang dakal na kasakitan kaya kami at may kamatian na karing dakal at awo. Adwan mi ngini kaya kayong balikdan mo kami king lugod at iyat may kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mo lang, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo isablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mo lang sablang lilingap ka ring mi sa lunan, ban makasuyo la ka ring masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan ning kaisipan at katawan, pasiknangan mo yung pamagtagularing ding sarili ra, yung pamaglingap ka ring masakit. E mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo la retang lilingap karela. Pagkalam mo lang alanganggang kapainawan, retang miyangon na biye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit a panawon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king akaya king sabla, at ban makasaw kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana pauli ning masabal, at pamagmalasakit mi para king metong at metong. May kabyos kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayrana kami, king pamagbayong lub at kabanalan. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, nagsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay hinduning Diyos, e musta na pisawiling ang klismi kaya ko, king kagulanan mi, nunebagkus mo kaming ikabos, kisablang panganib, o maligaya at kanwanan ng Virhen. Amen. Virgen de los Remedios, hinduning kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita ning Cassia, San Agustin, patulunan ning Santa Monica. Maya pagat panapon po. At syuta na king Martis, ning 24 na Domingo ning karaniwan na panahon. Kambed ning kikatamo pansariling kapag nasan kaniting misa, iyabe at harading makatuki. Pasalamat, Daddy, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Agnes Liwanag and family, Joe and Rose Tolentino and family, Ferdinand and Mirna Lising and family, Nelson and Severina Sun and family. Special intention to the Ditz and Lita David and family, Villamor and Rizalina Tolentino and family, Elizabeth Sun and Domingo Emerenciana Pais. Birthday dari Vida Angeles Calma, John Benson Fernando, Michael James Odsinada. Para karing kaladwada di Domingo Senior, Erlinda, Domingo Junior, Malerma, Aurora, Annalisa 40 Days, at Elizabeth. At speedy recovery dati Angelina Lising, Remy G. Mateo, Angel Fajardo, at Monica De Leon.
po, kita niyo po yan. Nawan niya lang. Nawan ako umaga. Kineman niya lang. Kaya ko yung boses. Tapos sino po niya? May glimpse siya naman. Kahit sa kaya mo pala siya naman. Ano nila ko? Kaya na niya yung tao siya. Oo, may tayo siya. Kahit sino po niya. Kasi po niya, hinawa na. Wala mo mga kaya nangyayari. Putang kita mo. Sabi ko, putang kita siya. Kasi bababalik ka. Pag naman yung apply ko. Hindi mo na pang mesa lesson. Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ang gitara, at ang kaaya-ayang lira. Ipan ninyo ang trumpeta, sa ating pagkamagawan, sa Diyos tayo'y tumawag. Sa ating mga kaaway, tayo ay Kanyang ililigtas. Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ang gitara, at ang kaaya-ayang lira. Ipan ninyo ang trumpeta. King lagyuning pa, ang poning anak, ang poning Diyos, Espiritu Santo. Amen. Ing Ginoo manatili kay kayo. At kaya Si Santa Langeni, rin kay katamong kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi karing banal a misteryo. Iyag kastangening miyag na nagnan, ing kapanisyan. magkumpisal ko, Diyos, may kayang tuto, at kaya kayo kapatid, uling ni kasala kong bina, inisip ang ano at dapat, at niyayaliw ang kakulangan. Uli kayo kanig po sa Santa Maria ang Kalang Birhen, karisab lang ang ngayon ng Paul Santo, at kaya kayo kapatid, inipanalangin niyo po king Diyos, sinutang. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamu, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alananga. Pakalulugin mo, pakalulugin. Pakalulugin mo, Pakalulu, Kristo, pakalulu. Pakalulu, Kristo, pakalulu. Pakalulugin mo, pakalulu. Pakalulugin mo, pakalulu. Manalangin tamo. Oy pa, ika ing sikanan ding sablang manalig keko, gewame ihuan Crisostomo, bantog king gelingan ng magsalita, at makabayani king keyang delanan akasakitan. Mabiyasa kesana king keyang turu, at akamtan ing tetagan ibat king matyaga ng kapibabatan. Itiadwan mi king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiye at mag-ari, kambemo at ning Espiritu Santo, metong mo king panga Diyos, manggaman king alananga.
Pamamasang iba't, king mumuna ng sulat Pablo, karing tao Korinto. May ngariya king meto nga katawan, ay ating dakaladake i Kristo. Makanyan man, metong yamong katawan, bistaman, dakal lang miyayaliwang dake. Makanyan mo naman, itamongan, Hudyo o Griego, alipan o timawa, may binyag tamo king metong mong katawan, king kapamilatanan ning metong mong espiritu, at itamongan, minum tamo king metong mong espiritu. Uling dakal lang dake, ring mibubog king katawan, at emu metong adake. Uli naniti, ikayungan, katawa na kayong Kristo, at imbalang metong kaya kayo, dakene. Binili nala ning Diyos, king iglesia, ring sabla, king sukat dang pagbilyan. Mumuna, ring apostol, kadwa, ring propeta, katlu, ring talaturu, at kaybat, ding darapat mala, at detang ating upayang manulu, o makasawog karing aliwa, o mamahala karela, o magsalitang miyayaliwang amano. Elangan apostol, o propeta, o talaturu, e ilangan ating upayang dapat mala, o manulong sakit, o magsalitang aliwang amano, o magpalino, nung nanuing kabaldugan dareting amano. Pag nasanyulasan ng lalong akamtan, ding maulagang kalam. Amano ning Ginoo. Itamo ing balayana, ding tupa ning keyang kawan. Dalitanan me ing Ginoo, o meto yatu, king mitmong tula, sabyan ye, lumapit ko keya, kambering masayang dalit. Kilalanan yu, king ingginu, ya ing Diyos, ya ing lina lang kaya katamo, at bandi na katamo, itamo ing balayana, at tupang papastulana. Ding pasbulding templo na, kaya kayulang luban, kambening kapasalamatan, at ding patyo na, kambening kapuryan, pasalamatan ye, layon puryan. Ing ginumayap ya, alang kayangganan ing lugod na, at tapat ya, kapilan paman. Sukat yang munyesala, king arapan ding tao, ing kaya kong sulu, banketa, panakit da karing dapat yung mayab, paligayan de iyigpayong at subanwa. Ing Ginoo manatili ake kayo. At kitaan. Pamipasyag king mayo pabalita ag pangkang San Lucas. Mintaya Jesus king balen ning naim. Tinukilake ring alagad na ampon ning dakalataw. Inyang atine king anggana ning balen, asagana na ing metong alibing. Ing mete,
bugtong niyang anak alalaki ning metong ababayng may balo. Dakalang tao iba't king syudad, ding may kipaglibing. Panakit ning Ginoo king babaeng may balo, melunos siya kaya. Inya sinabi ng kaya, katatangis. Kanita dinapit ya at tikila ne ing kalapayan na ding mamusan, tinok ng lang. Nga ng Jesus, bahin tao, sasabyan ko keka, mibangon ka. Ing mete, linuklok ya, at sakaya migsalita. Binyen ng Jesus, kang imana. May nga takutan la ring sabla, pinurire ing Diyos, ngara. Ing metong amaragula propeta, lintoya busal tamo. Di natangya ing Diyos, baneng hiligtas, ing keyang balayan. Iting balita tungkol kang Jesus, kinalat king mabilog Judea at karing kasiping balen. Ing mayap ng balita, ning katang kaligtasan. Kapurian kaya ka, Kristo. Sino ang special na tao sa buhay mo? Sino po? Meron ba? Maaring yung magulang mo, maaring yung anak mo, maaring yung asawa mo, o kaya yung crush mo na hindi ka pa rin nire-replyan sa chat mo, na sinisin ka lang. Papalakpak ikong yun. Tingkang crush. Sino ang espesyal sa buhay mo? Kapag po sinabi nating espesyal, ito'y nangangahulugan na ang iyong paningin, ang iyong pakiramdam, ang iyong pag-iisip, ay para bang siya na lamang naglalaro sa iyo. Siya ang lagi mong iniisip, siya ang lagi mong ginugunita. Pagising mo sa umaga, bago ka matulog, siya ang nasa isip mo. At hindi ka mapakali kung ano kaya ang ginagawa niya at kung ano kaya ang nangyayari sa kanya sa kasalukuyan. That's why you are very concerned to that person. That person is special. In God's eyes, we are special. Sa mata ng Diyos, tayo po ay espesyal. Sa ating pong binasang ebanghelyo sa araw na ito, napakaganda po ng storya. Si Jesus daw ay papalabas na ng hangganan ng isang bayan at nakita niya ang isang libing. Marami ang nakikipaglibing. At ang namatay ay isang bata, kaisa-isang anak ng isang balo. Espesyal na anak, ngunit binawian ng buhay. Ano po kaya ang mararamdaman natin kung kaisa-isa na lamang ang anak namatay pa at mas nauna pa siyang namatay kesa sa iyo, na alam mong mas marami pa sana siyang mararating sa buhay, mga pangarap na matutupad. Hindi natin alam kung ano pa yung mangyayari sa kanya kasi bata pa siya. Ngunit nauna siyang namatay kesa sa nanay. Nakita po ito ni Jesus at alam ni Jesus ang laman ng puso ng bawat isa. Alam niya ang laman ng puso ng nanay na nawalan ng kaisa-isang anak. Masakit. Kaya naman, anong ginawa ng Panginoon? Binuhay niya ang bata. At yung patay, umupo, nagsalita. Tsaka niya ibinigay sa kanyang nanay. Espesyal ang anak na ito. Ngunit, kung ang bawat espesyal sa buhay natin ay iaalay natin sa Diyos, sisiguraduhin ng Panginoon na pahahalagaan niya ito. Ang mga anak ninyo, ang mga mahal niyo sa buhay, when you offer them to the Lord, yes, they are special to us, but God will make them more special, extra special. Kaya nga, kung anong meron tayo, kung anong mahalaga sa atin, kung ano ang mahal natin,
wag tayong mag-atubiling ialay ang mga ito sa Panginoon. Brothers and sisters, we are special in the eyes of God. And just like the experience of the widow in the gospel, God knows our feelings. God knows our situations. God knows our pains, our brokenness, our sadness, and even joy. And He is willing to help us. Ninais ng Panginoon na buhayin ang batang ito, tulungan ang namatayan. At ganun din ang gagawin ni Jesus sa buhay mo. When you feel down, dead, God will raise you up. God will give you strength. Why? Because you are special in His eyes. Amen. Ing Dios lelangane ing tao banmiyang kayabe king sosyedad at nung nuatin yang obrang gagampanan ing balang miyembro makanyan mo naman ni Kristo nasaneng iligtas ing ketawan kapamilataning pamitalakad king kayang mistikong katawan anong nu ating miyayaliwang karisma at obrang daraptan nga tamong manalangin Ginoo igalang miyasa ing metong at metong kay kami. Ulitan tayo po. Para ka ring sablang Kristiyano, mitmong tula rasan ng gampanan, ing makatuli da obra, karela king iglesia, nuyaman antika baba, iting katungkulan, para king ikakayap ning kabilugan na katawan, ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring miyatasan king mas matas a katungkulan, era sana kakalingwan, king atin lang mas mabayat a responsibilidad, a kailangan pakibatan, ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring dinina ng tunay karisma ning Espiritu, parati lasanang makasadyang pailalam, karing mangatas ng opisyal ning Santa Iglesia, bilang patutu ning katunayan a katutuan, ning karelang karisma, ipanalangin taking Ginoo. Para kaya katangan, ing matibe a kasalpantayanan, king pamanyubli ng miyening katawan, at ing kapanayan king biye, alanganga, analayan da katasana, karing sablatang kasakitan, at kapag subukan king biye, ipanalangin taking Ginoo. Ngeni adwanta mo ing sarili tang kapagnasan. Hoy pamingan subanwa, pagkaluban mo kayang grasyang makapagobrang miyabe-yabe. Mitatambayan, king pamitalakad, king katawa ng Kristo. Ing balang metong kay kami, king agyag ning Espiritu Santo, gampanan na sana ing kayang dake, lalam ng pamanantabe ning Santa Iglesia. Itiadwan mi kapamilatan ng Kristo ang ginumi.
Manalangin kayo kapatat, baning kay katamong daon, matanggap iya arapaning Diyos, sigpang mayupayang tutu. Oy paming miglalang ikatulame sa iting sakripisyong yayampang miging kapigaganakan, king nuan a Juan Crisostomo. Uling makatipon kay keti, banpurianda ka, antimo ing tiro na kay kami. Itiadon mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Ing ginuma natili kay kayo. Kaya pantimon. Yat nayo rin puso yu. Pasalamatan tayo ing ginu a Diyos tamo. Hindi karapat dapat at matuloy. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati, at numan ka rin o ipa, Diyos king alanganga at lubos mayupaya. Pagkalubme king Santa Iglesia iting piyestang parangal kang San Juan Crisostomo. Agyagan mo kami kapamilataning banal ng biye, tuturo mo kami kapamilataning kayang pamanaral, at babiye mo ing kekang pamanlong, bilang pakibat karing kayang panalangin. Ulinanita kambering sa blangkoro ring anghel karimbanwa, daralit ming kekang ligaya, layon makyabing alang tuknang babiye kapurian keka, at ngaming ang kakanta. Banal, banal, banal yain Ginoo, Diyos mayupaya, ipnuyay banwa, ating lapat kingke, kang ligaya, Hosana, Hosana, kingka, katas-katasan, maningayata, king lagyu, ning Ginoo, maningayata, king lagyu, ning Ginoo, Hosana, Hosana, kingka, katas-katasan, maningayata, king lagyu, ning Ginoo, maningayata, king lagyu, ning Ginoo. Tunay kaping banaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan. Ulinanita pagparalampumi, pabanalan mo sana, reting ayin king espiritu mo. Bang para kay kami malyari lang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. Bayam idaon kusang lub, kimpamay lasat kamatayan, kinuha na ing tinape, pepasalamat sa keka, piraso ne at binyene karingkeyang disipulo nga na. Tanggapan niya iti ikongan kananye, iti yaing kanakong katawan amidaon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan, kinuha ing kalis. Pasibayang pepa salamat keka, at binyene ing kalis karingkeyang disipulo nga na. Tanggapan niya iti kongan minumko kaniti, iti yaing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at talananggang tipan, ami bubu para kay kayo at para karing sablang tao, bangketa, ipatawaran la ring kasalanan, daptan niyo iti anting kapigaganakan kanako. Misteryo ni Kasalpantayanan. Cristo metea, y Cristo siluglia, y Cristo tatangya, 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 asik
Inyangin gaganakan miyo ipa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ng anak mo. Daraw mi akeka iting tinape ng biye at ing kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pe palyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o impa ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban mi ganap yaking lugod. Kambe ng Francisco ake kaming Papa, at Florentino ake kaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapadad ming pepainawan at manyanayang subling mi, at ding sablang me ngayang unabye. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biye alananga. Bang kayabe ng Maria, ing Birhen ng Duning Diyos. Kayabe ring apostol at ding sablang santo, San Juan Crisostomo. At inupad king malmong kaburian king kay kabaning panahon. Pupurian dakat palang paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at keya, ikpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan, manggaman king alananga. Ngayon manalangin tamong mipnong kapanaligan at lugod king ipa, karingamanong tiro na kay katamo ning Ginoo. Ikabus mo kami o ginuging sablang maro, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, banking kasaupaning kekang pakalulu, parati king mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo ke kaming talapangabus. Muling kekain, kayan yan, ating kayo payan, ating ligaya, manggaman king alananga. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babye ko kay kayo.
emo sa babalikdan din kay kaming kasalanan, no nelawan muing kasalpantayanan ning kay kang iglesia, at pamayapan may ang pambilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibye at mag-ari, manggaman king alananga. Ing kapayapaning Ginoo manatili sang parati kay kayo. Ipakitangin ning mikakanmetong tamo king kapayapan. Cordero ng Diyos, ang ilalako, king kasalanan iniyato. Pakaluluan mo kami, Cordero ni Diyos, ang ilalako, ing kasalanan iyato. Pakaluluan mo kami, Cordero ni Diyos, ang ilalako, ing kasalanan iyato. Ibigay mo kay kami, ing kapayapaan. Ibigay mo kay kami, ing kapayapaan. Ibigay mo ing kapayapaan. Ibigay mo kay kami, ing kapayapaan. Ibigay mo ing kapayapaan. Nyoing Kordero ng Diyos, nyoing milalako king kasalanan ning yato. Mapalad na ring mayaws king apuna ning Kordero.
Manalangin tamo. O Diyos, Ama paglunos, iti sanang sakramentong tinggap mi, king kapigaganakan ng San Juan Crisostomo, pasignangan kami king lugod mo, at tapat ming apasyag ingke kang kadatuan. Iti yadwan mi, kapamilata ng Kristong ginumi, kapabaluan po, magumpisa po king tutuking Martis, September 20, ing misa ning Aldo Martis, Abak Nepo, 6:30 a.m. Ing Ginoo manatili kay kayo. Albendisyonan na kayo ning Dios sa mayupayang tutu, ing Iba, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Yari ning misa, umen ako king kapayapan. Salamat ng Miras na o pininyagan, aming kawanitangan, bendisyon ng Diyos lawit numan, kaya katayang pagkakalan. Masanting yaing balita, akek ang ipanipala, i Kristo yasang kekang